Sorry about that, I had someone banging on my door. Let's redo that scene. 皆、親指の会談に参加してくれたことに感謝する。はい、アンダーボス。あちこちから家族が来てくれて喜ばしい限りだ。どれどれ。19席が埋まってるな。一人除いて全員が参加した模様だ。ルマノス・カルテルです。この前、黒い沈黙にやられてからずっと内部組織を整理しているとのことです。まだなのか。知らせてくれてありがたい限りだ。そいつらは切り落としてくれ。いつまで経っても歯の抜けた犬は必要ない。承知しました。今日の話はそう長くない。エルシャノスと図書館から皆手を引け。親指が直接管理する。今まで苦労してきた家族に感謝の意を示す。そしてそれごと家族がどれほど死んだと思ってるんだ。ファミリーがこれに莫大な金をつぎ込んだんですよ。誰が君たちに発言権があると言った。目上の者が喋るときは静かにしませんと。分かってる方がどうしてこうなさるんですかね。目下の者が目上の者に許可を取らずに話せば下顎を規則だ。面目ありませんね。ご無礼をお許しください。この頭の足りない奴らは私の方で教育いたします。しかしそれとは別で私も同じ心境です。今になって手を引けとはどういう。心苦しいことになるのは分かっているさ。今まで裏路地の再配置前にいろいろ回してこうとして血を結構流したよな。俺の気持ちとしてはここにいる家族全員に区域を一つずつ託したくはある。だがゴッドファーザー様の意がそうなのをどうしろという。従わないとな。外の状況が予想とは違う方向に流れている。人差し指以外にもきっと誰かがいる。生地をかすめたやつが。面目ありません。気にするな。左手一つ詰めることで許そう。はい。今はそんな些細な問題に振り回されてはダメな時期だ。ゴッドファーザー様の意を優先すべきということだ。そこまでなさるだなんて。一体ゴッドファーザー様の意中はどんなものだったのですか。目上の者が出す命令に答えを求める者は頭を。ゴッドファーザー様の意中を問うだなんて、そんな不純な考えは根っこから間違っている。夜の霧は今夜全員粛清するように。はい、伝達いたします。黙って待てばいいものを。若い子は短気だね。ゴッドファーザー様が直接おっしゃったんだ。人差し指。ああ、特に人差し指だけはエルシャノスを一箇所でも与えないようにとおっしゃった。しかし君たちは人差し指の代行者を相手するだけで精一杯だろう。だから手放せと言ったんだ。今は力を抑えめにするということですね。どういう意味か分かりました。この話は親指の他のアンダーボスたちとその家族にも伝える事項だ。俺たちは路地をたった数ブロックだけ確保しようとしているわけじゃない。分かったか。了解しました、アンダーボス。OK しました。アンダーボス。組織が結構硬いわね。人差し指を見ればわかると思うけど、それぞれの指には変質的な規則と命令体系がある。
やり方は違っても規則を破ればその場でおしまいだ。処理方法も指ごとに違うけど。どうせそれも都市で生き残るためでしょ。その通りだ。硬くて崩れない殻の中に自分を詰め込まないと生き残れないから。そしてその硬い殻の奥深くまで掘り進んで裏路地の頂点に立った5つの組織を指って言うんだ。まあとにかく図書館は親指が来たとしても着実に接待してやらないとな。Alright. We're gonna try this, yeah. Now I believe the thumb has 2 or 3 acts. Not acts like this, but like 2 or 3 fights on the same tier. But by the end of this, I should be able to do Blast and Respect, inflict 2 bleed. Okay, that is actually pretty good for Hod, if it inflicts bleed. Okay. I have 2 7s, there's 2 6s. And they're both reload. That doesn't redirect anything. Okay. Interesting. I like that it's just a flat out 8 to 8. It's just 8 damage. What are you getting hit with? I want to see if this actually fucking works as well as I think it will. Well, I have confirmed that M-Corp's that obedience works with on-play pages if they cost 1, so that's good. I feel like this is actually pretty decent. Huh. Suppressing shot. Focus fire. Oh. I'm gonna wanna ray cross that. And then let's do Lunar Blade. Yeah, this is kind of insane.
Yo, you're not being targeted all this turn. Go, my son. A mass barrier. What the fuck is this shit? 7 to 17. Subdue. And then Iron Wave. Oh, this is amazing. Singular purpose. Iron Wave into that guy. Yeah, go. Shit. No, what's that before? Hell yeah. Iron Wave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 . Holy shit, this is amazing. The only issue is you're still taking some damage, but I'm kind of fucking around still. In fact, I haven't been doing this. Let's, do you even need it? Yeah, let's do SP bullet on you. Raycross. Singular purpose. Superior handling. Singular purpose. Iron Wave. Singular purpose. Singular purpose. Superior handling. I played Iron Wave on him, right? I don't know. I don't know. See, that's the problem on play pages. They gotta keep track of shit. That's why I didn't use it before. Iron Wave. I think they're gonna lose their barrier once the next act starts anyway, but I just love doing this. It's so fun. It's so much fun. Iron Wave. Stack that fucking barrier. Look at it go. Yeah, what is the music change there?
Superior handling. Superior handling. Get fucked. It really fucks me up so much. So, I've made comments about this before. Of like look at this. That only the overseer has been going through through shit. So I made comments about this before. How older pages are kind of outclassed later on. It amazes me how the M-Corp stuff was designed very explicitly so that, no, even in Star of the City, shit that you got as early as, what was it, Urban Plague? From the first M-Corp fight? It was Urban Plague or Urban Legend. But, like, the stuff you get from the first M-Corp fight, Singular Purpose, I think is... Wait, hold on. Singular Purpose, Superior Handling. I think they both came from, either Singular Purpose came from M-Corp 2 or M-Corp 1. And Superior Handling came from M-Corp 2 or M-Corp 1. It's... I don't know. And then there's Subdue, which I know is from M-Corp 1. It amazes me how the M-Corp stuff is very much, still amazing. Even this late into the game. Yeah, if they're using 3 on one page, it's gonna be Focus Fire. Okay, we're gonna do Raycross and Lunar Blade. Wait, no. Does anybody need anything? Moonglow. Give 2 protection, stab protection in this scene instead. Who's getting hit by the other one? I can't really redirect. You? Okay, good. Yeah, we'll do that. And then throw Lunar Blade into that. Throw Singular Purpose at that. Throw Iron Wave. Again, I don't know if this actually redirects jack shit. Do Superior Handling, and then Iron Wave. You're being targeted by what exactly? Do Superior Handling. Oh, shit. And then Iron Wave. Oof. Shit, son, he beat Focus Fire. Hell yeah. My fears weren't founded. I gambled and won. Iron Wave. The fuck is that? Oh, it's probably the effect activating. Nobody's using it this turn. And is anybody getting targeted? Not getting targeted? Yeah, but you don't have Iron Wave. It's becoming my new one-trick pony now. Thanks, game.
Alright, singular purpose on class and respect. Bayonet combat and bayonet combat. Let's go with Iron Wave on that, because he'll probably be staggered anyway. You're being targeted by. Go ahead and do singular purpose, and then do Iron Wave. Go ahead and do singular purpose, and I guess let's do superior handling. Alrighty. Shock round. Ray Cross. And then Lunar Blade. Oh, that's a 2. No, it's just do that, yeah. Singular purpose. Iron Wave. Superior handling. Iron Wave. Superior handling. Iron Wave. That was a bad idea. Iron Wave didn't go off. Did he already get the barrier though? I don't think so. I can't really tell. It doesn't matter. I've won. This is so stupid. Okay, so it has to actually not hit, but it has to go off to gain the barrier. But look at that shit. I feel so fucking satisfied working this setup out. Hell yeah.
親指は重機を主に使用してるみたいね。この前の終止符事務所とは違って様々な弾丸を使うように見えたわ。弾丸だけではなく銃自体を振り回して使ってるみたいだったし。この前も言ったように弾丸は高いからな。特に親指で使う弾丸は自主製作してるらしいけど、とっても高い。状況に合わせて弾丸を入れ替えて使うけど、大事じゃない限りは弾丸を使わないということだ。じゃあ普段はあんな風に振り回して使うの？ああ、うまく振りさえすれば人間の骨くらいは簡単に潰せるからな。結構いい技術と材料で作られてるんだ。So, I like that this actually is a great idea. Is why this was actually probably the inspiration for the mod creator's idea for Corey. So, from like the very start up until he becomes up until he distorts. Big spoilers, I know. From the very start up until he distorts, Corey's whole thing is manufacturing. Is guns and manufacturing ammunition. He first he gets a bunch of the rats to follow him by just giving them sacks full of guns and ammo that he somehow obtained. Then he joins a fixer office after becoming like a grade 8 fixer or something. It's in the credenza. Fuck it. Let's see. Where is the books? Yeah, so we have Corey. I still think it's really funny. I mentioned yeah, even a rat can become as strong as a color with enough luck and determination. I read this before, out loud. Also, really nice, the Leviathan that is the city. Where is it? Yeah, ever since I faced the might of the head and survived, I could not stop thinking about it. That thing I found in the remnants of Elcorp, sang with a promise of defying that truth. Corey is the OC. Do not steal of this mod, and I find it very endearing in its own way. Let me. Fuck, I didn't mean that. Okay, so urban myth. Actually, no. Go back to Cannard. Where is it? Gun-toting rat. Do you believe miracles are a real thing? I never did, not until Corey showed up again. Started spouting something about heading into the corporation and finding a bunch of treasure and monsters, but I honestly didn't understand much of it. The crazy part was when he opened up the bag he took with him, he revealed a whole bunch of guns, and instead of trying to peddle them at a premium or running off with the goods, just offers them to us as long as we join this new gang. Actual crazy bastard. With this, we might as well go raid that library or whatever he was rambling about. We got this in the bag. I don't like that he has not done the credenzas for so fucking many of the early shit. I keep fucking exiting the credenza without meaning to. Aran's office fixers page. You know, I might as well just go through reading what I have so far for CWR. It's not easy being a less combat-centric office. Obviously, we have enough tricks in our bags to hold our own against rats and perhaps even some syndicates. But we can't do much against even a couple proselytes, much less any threat stronger than an urban myth. Before the wing collapsed, we were able to keep some business by helping workshops partner up, overseeing transactions between various suppliers, and looking over contracts before they were signed. But now that Elcorp is gone, we're barely even scraping by, resorting to work that feels shameful even for a grade 9. The only hope is that invitation we got, but the new guy says he lost a whole bunch of people getting just one book. Shame there's not much of a choice left. So Corey managed to get a book and actually escape the library. Ron's page. There's only so far a good education can get you in the city.
I was originally hoping that relentlessly studying at every light night school I could find and every library I could access would be enough to get me through V Corp's entrance exam. Unfortunately, my aptitude for math paled in comparison to my peers, and I was always a rather frail individual, unsuited to the experimentation and ingenuity that was expected. That's just the way it is. I'm quite lucky that I did have one important skill I learned from those days: how to read and write. There are a fair few rats who might never be able to do that, and as it turns out, many businesses in the backstreets benefit from someone who can actually handle the constant paperwork needed to run a stable business. In time, I began gathering some aspiring grade 9 fixers to my side through my meager connections, and in exchange for the protection of me and my clients, I began to teach them literacy. It was a simple trade, and one that I thought could last me all the way to at least grade 7. Unfortunately, L Corp collapsed, and the stable business we once had in the backstreets has all but collapsed entirely, especially as the fingers rushed towards controlling the nest. At this point, I was lucky to recruit even a single man into the office as we started dwindling, but of course he's one of our most stubborn yet. If he would just open up one of the books and actually apply himself. Well, I suppose he'll learn in due time just how lucky he is to have a body so suited to both combat and mental exercise. We don't all get to be so well-rounded. Corey's incomplete page. I did try to dissuade them from going, you know? Although I'm not particularly friendly with any of them, it would bring me no joy to have them die for nothing, even for my own benefit. Some might say that they did not have much of a choice. Hell, I know I would have said the same just a couple months ago. That you gotta do what it takes to survive, even if it might lead to your death. But surely something so pointless couldn't have been necessary. Now that they're gone, however, I suppose the best I can do is try to remember them and to move forward. My dream awaits after all. Will it ever end, the path of always going forward, always looking back? Let's see. Reznov, May... Oh, the neophytes did actually get paid. Get something. Being a rat is torment. It's constantly running, rummaging around for clothes someone threw out in the back streets, and searching for scraps of food in hopes that he won't be out when the sweepers finally descend. It's joining up together in hopes of becoming a syndicate with some renown, and then just as easily being crushed by some grade 9 fixers who won't go anywhere either. It's hopeless is what it is. Even still, joining up with a gang at all is better than being a rat, and the neophytes aren't the worst group to be a part of. Sure, we all look stupid playing at being powerful wizards while throwing out ice cubes we stole from a nearby restaurant and defective matches some store owner threw out. However, Vivian is enough of a real deal to make us actually have some muscle to back that up. And really, is it the worst thing to play at being something bigger than you actually are? It's not like any of us can stand a chance to join the courts anyways, but even just the association is enough to make some people back down. And after having to take their shit for always scurrying around for so long, it's a bit liberating, really. Who the hell am I kidding? Talking about this is stupid. We're just rats in a group pretending that magic is real. That's it. What is magic? It's a stupid question in theory. Magic isn't real after all. This is the city, and there are rules to follow. And beyond those rules, this is reality. And it has its own rules. Conjuring something out of some other disparate object, it just doesn't happen. Not without a singularity, and not without some kind of major cost, right? That's what should be true, yet it isn't. In the palm of my hands, I've held tiny shards of ice, a single ember, a decayed leaf, and even a tiny dead flower. I've conjured bubbles, small bursts of lightning, tiny blades of metal, and all this out of just a few expensive-looking scraps of paper and jewelry we scavenged up. With an actual object of value, and perhaps even just a workshop weapon from a fixer, could something large be possible? Might I be able to make a sword or a shield or even food and water with my mind? It all just seems so impossible, so inconceivable that it feels wrong. A single encounter with a strange glass-like shard, a voice in my head, and suddenly I wield a power that seems to be capable of defying everything I've ever known. It's as if I've stumbled onto some secret that even the head overlooked, and yet I'm only just beginning. I'm not even at the forefront, if the courts and their legends are to be believed. So I must ask again, what is magic? What is this power? Why is it that so few people seem to wield it, when it seems so antithetical to the city at large? I must learn more at any cost. There must be an answer. The courts are basically the extension of this and the seat of our canon, I guess. Because it's the magic of the seasons, or some bullshit. Nothing. Okay. Urban legend.
grade 7 fixer, axe gang member. Oh, these are the vanilla ones. Where's yeah, Giorgio actually has some. He's kind of a prat, though. Kind of. So. Rizgo doesn't have anything, but they do. You know what sucks? People not paying their damn taxes. Seriously, they can get away with our protection for free. We lost several of our brothers holding off the stray dogs last week. Yet the people passing through can't spare a single on. Sure, maybe we're asking for a little more than you have right now. So what? We gotta feed ourselves too. So if it means you have to give up your suit and weapons, then show some dignity instead of running off. Seriously, the nervous some people. All we're asking for is compensation for our public service. This isn't a contract to see you're in the wrong. You know what I hate? Freaking taxes. People in these back streets barely make enough on to get a living as it is, and some self-righteous prick comes along and demands they pay up for something they call protection. Protection? Do you even know what bullshit you're spewing? These people have done more to protect themselves than you ever could. They have persevered, they have survived, they've scavenged for every single piece of scrap that they could make use of. And what do? Beat up some syndicate and think you're a big shot now? That syndicate wouldn't even care for these people if you and your brilliance did not attract their attention. This way at least are honest. They offer their protection, but leave you well enough alone if you decline. Bastards like Gator & Co, though, those people absolutely despise. Where was it? Ah, yeah, screw taxes. Urban play. Other... Wait, was there no urban plague fight? Now that I think about it, I guess not. No, wait, yeah. No. Yeah, Z-Corp. So... Oh, there it is. So this is what I like about this. Yeah. So I gotta say, I didn't expect to start working on guns as my first project. The head loves slapping a ton of restrictions on them, from ammo count to caliber to how you're expected to price bullets, to the point where most workshops don't even bother. However, when I brought these concerns up, the boss just looked at me funny and said, "You never scavenged for a living?" before completely blowing our minds. See, obviously, custom making bullets to sell later. Yeah, that's not easy if you want to pass all inspections. However, if we only make the guns and say, just so happen to be carrying around some spare parts in our pockets to craft into bullets on the fly, well, I gotta be honest, we don't know if the Trust Association will consider that legal. However, it is really convenient with the design the boss provided for our guns. Wonder where we got those. So yeah, Corey was the leader of a bunch of rats, joined a bottom-tier fixer office, and then became a tax evader for some reason. And then he made a workshop called the Chamber Workshop. And they specialize in handcrafted weaponry and just carrying around junk that they turn into bullets on the fly in the field. He then, unfortunately, you kind of fuck that up and destroy his workshop by killing all his guys and almost killing him. Becoming a workshop owner has not made me hate taxes any less. The stupid restrictions the head has placed on firearms result in needing an incredible amount of money just to reduce and sell a couple of bullets. Sadly, unlike the taxes of a local syndicate, the head's taxes can't be evaded. Not yet, at least. So I had to improvise. I'm gonna have to thank Ron. For all that I hated sitting for hours reading the dense legalese, the expertise is proving invaluable now. See, the thing is, you have up to 36 minutes to submit the paperwork for your bullet tax after the moment you acquire the ammunition. But no paperwork, and thus no taxes, are necessary if the bullet has already been used up by that point.
So if you craft some ammo and then immediately use it, gotta say, I never thought I'd get so passionate about law. Guess no one can really know the future, huh? So yeah. Oh, wait, did I say 36 hours? I meant 36 minutes, if I said hours. So, literally just make ammo on the spot and use it, and yeah. Now, Urban Nightmare. Most would say that getting a request from a wing is a 1 in a million opportunity. And to get offered a long-term deal could have you set for life. But when Z-Corp represented me But when the Z-Corp representative offered me that contract, I immediately knew two things. First, through her promises of wealth and recognition, through her polite words and warm smile, still shone the cold and caring light of ice. What use is anything that could set you for life when it's being offered by those who do not value life in the slightest? Second, it was not something I could decline. Composed as she was, a hint of desperation was yet noticeable. Whatever else, they did need me to sign that contract, and the consequence of me not doing so would be both grave and far-reaching. So I signed the contract as Corey, not owner of Chamber Workshop. I knew she knew what I had done. With this, they could not hold any of my staff accountable. Nor could Z-Corp request their participation if, as that little clause they tried so hard to hide, read, the signatories were required to bring their forces to the library. I have escaped with my life and the spoils in the past. That is true. That is why the wing approached me, but all I've been able to witness begs one question. What if I am the only one who can? And I didn't do the next one. So, after the Z-Corp shit, he becomes a color fixer called Corey the Lilac Chamber. Okay. Specifically because he can, on the spot, not only craft ammo, but now he can build fucking turrets. And he's basically able to do something very few people in the city can do. He can just unload on a motherfucker. The fact that you can become a color fixer because your power is ammo is fucking great. I would have been really pissed if this wasn't recording. Alright. Still nothing. Okay. I want to try to unlock the final librarian, because I have an idea for that. Also, this is when I fell asleep before, so I'm just gonna play the whole scene again. I deleted that part of the recording. ここまで来ればきっと答えが見つかると思ったんだ。それなのにどうして誰も知らないんだろう。外角でも外れの方に位置するここに何があるとご期待なさったんですか？赤い霧はここを拠点として活動しながらあの力を振るうようになったよね。赤い霧も何も、こっちはただ捨てられた研究室を使ってるだけだって。何かがあるのは確かなんだけど、心当たりない？もうじき化け物が来ます。どうか私たちを離してください。ちっとも役に立たないな。ここにいる人は誰もこの施設については知らないって言ってるのに、どうしてこっちの言い分は聞いてくれないんだよ。早く役に立ちそうな情報を考えた方がいいよ。俺も本当に気が狂いそうなんだ。あの人の美しい声を追いかけて心当たりのある場所は全部訪れた。一生懸命探してきたんだ。最後に残ったのはエルシャと図書館、そしてここだけだったんだよね。ああ、来る！
都市のど真ん中に現れたピアニスト。俺の妹を奪っていった。俺はその場にいられなかったけど、遅くなって到着し、見たものはピアニストがいない巨大なピアノだけだったんだ。俺の妹はピアノの鍵盤と弦になって最後の演奏をしたんだ。言葉じゃ言い表せない姿だったよ。でも恐ろしくて絶句したんじゃないんだ。その姿は美しかったんだ。あの千枚の音聞こえてるのか？来るんだって。俺の妹をアホーの元へ送ったのが間違いだったよ。俺は止められなかった。一生理解できずに寂しかった俺たちは演奏でお互いを理解することができた。世間知らずの可愛いおてんばさんを失った痛みと絶望に一時体を震わせて、再び妹だったものを見ながらその美しい旋律に体を震わせた時、目が覚めた。見えたんだよ。その子のために俺ができることが。来たよ、故障だから。美しい旋律でアンジェリカの追慕を果てしなく受け継ぐこと。優しい声がささやいたんだ。もう一度あの時の演奏ができるって。その声を追いかけてさまよったけど、どこであっても確かな答えは見つけられなかった。やっぱり今日はあの先輩たちだ。みんな逃げろ。髪の毛の一本すらも奪われるなよ。違う。俺が見ようと思ったのはこんなくだらない怪物じゃない。ブルート、エイリーン。はい、アルガリア様。停止すればいいんですよね。ゼンマイは歯車と比べるとお粗末なだけですから。どうやって肉のゼンマイを。あなた方は一体。そしてようやく頭の中を何かがかすめたんだ。そうだ、赤い霧が血を吐きながら踊ってる時の美しさとよく似ているね。きっとピアニストと赤い霧の美しさじゃ毛色は違うだろうけど、本当にそっくりだね。みんな諦めろ。化け物よりもヤバいやつだ。何にもない。俺に残ったものはこの招待状だけか。エイリーン、君の子たちをちょっと貸してくれない？はい、どうぞ。私たちはついていかなくても大丈夫なのですか？心配しないで、すぐ帰ってくるよ。まだ熟してないからね。プルートはここに残ってもう少し調べてみて。ええ、喜んで。あいつのそばにいた2人はきっとねじれだろうな。あともう1人はどこかで見たんだけど。青い山峡がどこか物悲しげに見えるのは気のせいかしら。青いイカレ野郎だよ。妹を失ったショックでそのままおかしくなったやつだ。ピアニストのせいで大切なものを失った人がどれだけいると思ってんだよ。イカれるならもう少しまともにイカれろってんだ。しかも力のあるやつが土地狂って巣やら外角やらを荒らし回ったら止められないんだよ。妹はアンジェリカって言ってたわね。私の名前と似てるわ。まあそうだな、同じ意味だと思うよ。それはそうと、歯のゼンマイっていうのは外角の怪物なの？外角は頭によって拒否されて捨てられたものが集まる場所なんだ。都市の不純物を捨てる廃棄場みたいな場所さ。外角は見に行くのも大変だから、大体の人はその実態がよく分かってないんだ。一般的に外角の化け物は人間が作ったか外から入ってきたものだな。そして知性と感情を持った奴らも結構多いって聞いたよ。人間の時代に都市の中じゃ認められない不純物ってことだ。私みたいにね。
歓迎いたします。ゲストのお方。私はここの館長兼司書のアンジェラです。アンジェリカ。私はアンジェラです。そうだね。お前みたいな醜いものがアンジェリカなわけ。ふざけたこと言ってないで、おとなしく入れば。機械すら人間になれるようにする力、やはりもっと熟さないとね。待っててアンジェリカ。
day of it. I was almost considering fucking ditching all of the recording and just doing recording from here on out. But no, I really want to show off as much as I can, and like in real time as I'm going through the progression. I have so much protection, I can probably pull off singular purpose instead. Nah. No. Do Iron Wave. Go ahead and do Ray Cross. Do I guess? What are you doing? Nothing in particular. I'll go with just do 2 iron. I love the fucking scene. Seven barrier, 6 protection, 11 barrier, 5 protection, 5 protection, 50. What is giving protection? Yeah, hold on a sec. There's something I'm very confused by. Gain 5 barrier, gain 2 protection next scene. Okay, that makes sense. What is this motherfucker? What was that motherfucker last scene with like 9 or 10 protection? I know I gave him protection, 2 protection using the page here, but fuck? I don't even know, man. You need SP bullets, so let's see. I got singular purpose and Iron Wave. Now what the fuck am I saying? Superior handling. Superior handling. Iron Wave. Superior handling. Iron Wave. I can probably just get rid of that one beget reaction I have. I legit can probably get rid of that one because I'm not using it. So what do I replace beget reaction with? It's a very good question.
Wow, staggered just as he gets his second speed die. Singular purpose. Iron Wave. Singular purpose. Superior handle. Is quite amazing that I've set up a team that can just... How does this work again? Like, I'm the one that set it up, and I'm asking this. Okay, every time this character takes damage, gain 1 charge. Whenever this character spends charge, recover that much HP. At the end of the scene, spend all charge to recover that much stagger resist. So you're still technically spending charge. It doesn't say spend charge with the combat page. It says spend charge. So every scene, any charge I accumulate from being damaged or using Ray Cross is converted into HP and stagger resist, I believe. At the end of the scene of this character took less than 15 damage, recover 5 HP. If less than 5, gain 1 strength next scene. Ray Cross helps with that. Not getting hit helps less with that, which is why these guys take care of that for me. Argalia and his stupid fucking 350 stagger. Oh yeah, so this right here, the blue reverberation. So I mentioned, I don't know if I mentioned this before, but one of the ways to more easily deal with the reception of the Gold Mist, because I'm pretty sure they use a lot of range pages that are pretty OP, is to just have the blue reverberation equipped to somebody. The effect, not the page. The effect equipped to an optimal person. I think when I last played, I never got this far, but I had a plan to equip the blue reverberation. No, I did not, because I was trying to play the game progressively from the start to the finish, using CWR and only a few other things. And I never actually finished the game because it was literally a month after I spent a whole month already beating the game for the first time. And I kind of suffered burnout. And this was like a year ago. But I had an idea of putting the blue reverberation passive on... the fuck? Putting the blue reverberation passive on Arthur of the Order of the Lantern. The thing about the Order of the Lantern is each of the 5 leaders have an ability that involves giving a mark to people. Arthur's is the gold mark. Now, in the version I played, when I played this for the first time, the gold mark would make an enemy do no damage, but it could only be applied to 1 enemy at a time. Mod Creator thought that was a bit too OP and nerfed it, so according to his change logs that I remember reading, so that it would make them do 50% less damage. Still pretty fucking good. Still pretty damn good. The caveat is Arthur cannot regenerate HP. He cannot recover HP from any source. I think I tested this and found out that he could revive, but I don't remember if I did or not. I don't remember what happened with that. I will be testing it though. Because I think what I did was I put Tanya's passive that gives a one-time revival, and then I put the blue reverberation. Or no, what I wanted to do. I never got that far. What I wanted to do was put Tanya's passive and the blue reverberation passive both on Arthur, so that he would have a full HP recovery once per reception from death. And so that he could apply gold mark, or so that he would be immune to ranged pages, period. And then could apply gold mark to weaken an enemy. And I was gonna see if I could do that against the Gold Mist, but really,
I really want to try the Gold Mist way before that. I want to see how early I can bullshit this fight. Or that fight. But let's move on. So, you recover 5 HP per turn, every turn if you don't take damage. If you take 15... If you take less than 15 damage. You also recover any HP generated... any HP... the amount of HP you accumulate charge, and then... recover that much HP at the end of every turn, along with stagger resist. I think it does both. I don't know. Because it says spend all charge. So that spends charge. Now, these guys have their obedience passive, and they have quick math, which is the same shit. But they also, but they're not doing charge. They're not doing Raycross like the Overseer is, to allow quick math to go through. They're using Iron Wave to gain to just keep stacking fucking barrier. And their page draw will help make sure they'll always have Iron Wave. This feels very doable. Except this motherfucker has 3 dice. Well, that's why we're using Subdue every chance I can. So what's going on here? Defense order, assault order, do singular purpose. Anybody else attacking him? Yes. Singular purpose. Singular purpose. No, the point is to set Iron Wave up.
Wait, what the fuck involved shop? Was it the reality alteration one? Why did... Man, he has so many fucking counter die, it's insane. And that's not gonna be... That's not gonna be worth jack or shit against him. Anybody have subdue? Yeah, you do that. Then you do... Iron Away. How we doing? Pretty decent.
Wait, do I do extra attacks or do I waste my fucking pages if I do this? That's something I'm kind of curious about. I set all that up and that little shit just runs away.結局逃したか。まともな本も得られなかったわね。あのまともじゃない頭の中を一回は覗いてみたかったのにな。彼の本は絶対に必要なの？正直言うと俺の個人的な理由だ。青い残響は赤い霧を追ってるみたいだったわね。それなら赤い霧の本で青い残響を呼べるかもしれないわね。手伝ってくれるのはありがたいけど、どうやって赤い霧の本を手に入れるんだ。もう赤い霧はこの世にはいないのに。方法が全くないわけじゃない気がするの。青い残響はねじれのせいで妹を失ったって言ってたわね。ねじれの原因が私だってことを知ってるのかしら。ただものじゃないし、うすうすは気づいてるかもしれないな。それなら青い残響の目的は私に対する復讐じゃないかしら。いいえ、むしろねじれによって奪われた者全員が私を恨まない方がおかしいでしょうね。まあそうだろうな。もしかして後悔してるのか。よくわからないわ。確かなのは私に対する恨みが積もってることが愉快ではないってこと。それでも結果的に私を閉じ込めた誰かのせいで都市が苦しむのよ。そう考えると気分がマシになるわ。青い残響が復讐を望もうが望むまいが気にしないわ。私の欲望と都市の人間の欲望が衝突するだけの話だから。そうだな。それはそれでこれはこれだから。Alright. Holy shit, that was pretty fun. This is a really nice setup. Alright. I think I can go ahead and burn... yeah, we're gonna burn 20 of these. And then we're gonna burn 10 of these. Now, still unclear, huh? I guess we're gonna do this one. No. Let's do the other one. Oh, never mind. And book the crying children. 今回発生したねじれは It's Lowell, the grade 9 fixer. 結構大きな被害を出している。泣く子は裏路地ではなく V 社の巣で発生した個体なので、 Oh, the crying children appeared in B Corp's nest? 現時点 Oh で shit. 死傷者が何人とおっしゃいましたか？約8万人に上るそうだ。それでも30万人を一掃したピアニストよりはマシですね。いや、ピアニストよりも事態は深刻だ。旧区裏路地の居住地域を焦土に帰したピアニストと違って、泣く子は巣の中で発生したのが致命的だ。ああ、何よりも安全であるべき巣だから。それよりシャオ、いつ来たんだ？一家も非常事態になってさ、二課の意見を聞きに来たんだ。
シャオ部長も素直じゃないですね。セシル何はともあれ教会長からの視線が痛いだろうな。メイ、現段階で報告されたナクコについての情報をブリーフィングしてくれ。はい。ナクコの原型と推定されるフィリップは夜明け事務所のフィクサーでした。夜明け事務所は V 社の巣にある4級の事務所でした。They were grade 教会 4? 直属事務所で構成や実力も悪くありませんでした。そういえばそこにサルバドールがいなかったか。そうです。一時は凄腕だったものの、今じゃもう腕が衰えてるじいさんですよね。それより大事なのが、夜明け事務所は図書館で全てのフィクサーが死亡して廃業になりました。たった一人フィリップだけを除いてです。フィリップは5級フィクサーでした。生き残ったフィリップは協力関係にあるくさび事務所を訪ねて行って。くさび事務所も図書館の餌食になったんだ。今の話だけじゃ何もわからないんだが、憶測が混じりすぎてないか。ただの憶測と思えないのは、図書館の近くでとある彫刻一体が泣いているのを見たフィクサーがいたという話です。泣く声が遠くからでも聞こえたと言ってましたので、結構長い間大声で泣いていたと思われます。そして彫刻はだんだん形が変わって。まさかフィリップに戻ったのか。完全にではないですが、目撃したフィクサーが覚えている外見と書類上に書かれているフィリップの姿にはかなり類似点があります。しかしその形態を持つ者の皮膚や服の材質は全て蜜蝋だったとのことです。人間じゃなかったのか。そしてフィリップは V 社の巣にある自分の事務所に戻ってしばらくの間絶叫しながら泣いてたとのことです。その後、夜明け事務所を除いた周囲の全てのものを破壊し始めたんです。だが報告された姿からは全く面影が感じられないんだが。姿が変わるねじれも多いですし、その類のものではないのかと思います。難しいな。シャオ、どう思う？確信は持てないけど可能性はあるな。図書館に目が向くしかないだろうし、ねじれた理由については何もわからないし。やっぱりそうだろうな。この件で V 社が竜協会全体を雇用した。ねじれと関係ありそうな全てのものを取得するか、都合が悪いなら処分しろって言ってたな。しばらくの間図書館にも人的資源を集中的に配置するだろう。翼からの依頼だし、教会長や支部長は良かれと思って受けたんだろうな。しばらくの間、都市の全部の裏路地に血の風が吹きすさびそうね。ニカはどこから始める予定だ？俺たちは当然図書館から始めるつもりだ。人員が人員だから図書館にだけ集中することはなさそうだし。一家はどうなんです？一家は教会長の指示した泣く子の始末から始める。足元についた火から消さないとな。しょっぱなからお疲れ様。シャオなら心配することないだろうけど、それでも気をつけて。まったくロエル部長さんもね、協力事務所も結構いますし、大ごとにはならないと思いますよ。しかもシャオ部長が出勤するんですし、全く心配することないですよ。あんな姿になっても人間だった記憶は残ってるのか？自分の過去を語る幻想体もそこそこいたから、花から不可能な話じゃないわ。確かに残りの奴らも会話くらいはできたしな。はあ、こういう場面は何度も見たけどいい気分にはなれないな。あんなに崩れるとは思わなかったんだよ。それなりにうまく克服できたと思ったから。そうなったかもしれないわね。でもいくらいい能力を持っていたとしても、まっすぐな心構えを持って進まなければ崩れてしまうわ。元から不安定な人だったから、より一層気をつけるべきだったのよ。なるほど。
Alright, and here it is, the burn of all burn. Oh, sort of. Burn all assault, restore 1 light. Rush down. +1 damage for this scene. Reduce power of target's current defensive die by 2. Gain 1 positive emotion point. Inflict 2 burn, inflict 1 burn. Costs 1 less at emotion level 3 or higher. Gain 1 haste, gain haste. Emotional turbulence. All dice on this page gain +1 power for every 2 emotion levels. Sturdy defense. Draw a page. On Clash Win, draw a page. I'm allowed to use 1 floor. And this will be fine. I'm trying to see what I need to do, because it doesn't tell me outright. I'm trying, again, I don't remember. I'm trying to see what I need to do to actually get the next Abno fight for Tiffer. Iron Wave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 . Lunar Blade. Lunar Blade.
This is going way too long. This setup is just... It's not Summer's Court plus Florian disgusting, but it's really fun. What are you doing? I see. Iron where? Iron where? Iron where?
4 out of 5 are almost fully staggered.
竜教会が直接図書館を訪れるだなんて。一体どんな教会なの？あいつらは全面戦争に強い戦争特化型の戦闘教会だ。この前に見た司教会とは正反対だって思ってくれればいい。司教会の立場からして図書館の接待が戦略上不利だったとしたら、竜教会にとってはおあつらえ向きってわけだ。各教会が引き受ける仕事や雰囲気に応じた戦略があるってこと？ああ、両者の戦略は文字通り性質が真逆だからな。教会の雰囲気もそんな感じに見えたわ。さっきの役職が結構高そうな人たちも図書館に来るかしら？それは俺の知った話じゃないな。でも来るならちょっと苦労しそうだな。そうなのね。とにかく私は手伝ってあげられないから苦労してもらうわね。That's still not what I need to do. What the fuck? Oh. Burn 10 or 15. There we go. Oh, right, because there's probably a second one, isn't there? Yeah.「さっき連絡もらったんだけど、外では人差し指とドンちゃんやってるみたいだ。裏路地から漂う血の匂いが強くなりそうだな。裏路地だけじゃなくてエルシャの巣全体が血の海だ。竜教会は何の風の着回しで捨てられた巣を引っかき回してるのか。そうじゃなくても人差し指に R 社のせいで目が回りそうだったのに。しかも最近あちこちでねじれが頻繁に目撃されてるしな。いろいろあったせいで使えそうな奴らが半分もやられた。全員ねじれについて調べるだなんて。この巣と図書館がねじれと結構関連があるって判断したみたいね。文字通り他の場所よりも特にこの巣で頻繁に発生してるみたいだし。おはようございます。先につけ。この前言ったように人差し指と竜、そして R 社がこの巣を荒らし回っている。それだけじゃなく青い残響と紫の涙もここにいるらしいです。青い残響か。俺たちの記事を奪った者が青い残響の部下でした。そういうことか。何が青い残響の輩をここに呼ぶと思う？図書館でしょう。それなりに名を馳せている人たちが図書館で結構やられたようです。結局図書館を手に入れる者がこの退屈な戦いの勝者になりそうだな。でも私たちが直接行こうとしても図書館の招待状が消えてしまうんです。まるで私たちを入れることを拒んでいるかのよう。今まではそうだったな。入手しても消え、奪っても消え。だが今日は俺に直接招待状が来た。理由協会の本を準備したと書かれているな。今私たちに必要な本ですね。理由協会さえ対処できるならこの巣の半分は確保できますから。息の根を確実に止められそうだ。アンダーボスとカポが直接図書館へ行くのですか？人差し指の伝令か？でたらめ言うなら舌を抜くよ。親指はいつも気が立っていますね。今日は僕も皆さんの血を見たくはありません。くったらねえ挑発をしに来たわけじゃないと思うんだが。カーロ・アンダーボスさん、ちょっと話をお伝えしてもよろしいでしょうか？人差し指は
最低限の礼儀をわきまえていていいな。話してみたまえ。僕の意見ですけど、行かない方がいいと思います。行って本になる可能性が高いですよ。この区域を管理する親指のアンダーボスがいなくなれば、ここを掌握するのは人差し指になるでしょう。それにあなたの本を人差し指が得てしまえば、人差し指の打倒が難しくなるのはもちろん、かえって親指全体に大きな被害が出ないでしょうか。これは珍しい。指令ではなく一伝令としての意見か。俺は人差し指の指令を認める。伝令の端くれの個人的な意見を認めるものではない。エル社に残っている全ての人差し指に伝えろ。今回のことが終われば、親指を恥ずかしめた罪で歯と舌を引き抜いて犬へ投げやると。そしてお前はまともには帰れない。結局こうなるんですね。目上の気を害す者は舌を。気分を害しただけで処刑するのね。相手が誰であれ関係ないんだよな。そうみたいね。人差し指なら5本指のうちの一つでしょうに。前にも聞いたけど、階級も結構大事みたいだし。ああ、自分より高い階級の人には礼儀正しく接しないといけないんだ。むやみに名前を出すのも先に喋るのもダメだ。全てのことに許可を得る必要がある。まあいつでもそういうわけじゃなくて、たまには地位の高い人が権威譲渡する場合があるにはあるけど、そういうことは稀だから。一般的な場合には一級フィクサーがカポと同じ階級だって考えればいいよ。階級が違うって理由だけで目も合わせられないんだよな。何はともあれ、親指も人差し指もまともではないよ。私にとってはむしろややこしくなくて簡潔に思えるわ。皆、大怪我はしてないか。邪魔になるやつは使い道がないからな。はい、大丈夫です。手に余りましたよ。人差し指は伝令であっても相手しづらいんですよね。目上の者を敬わないなら確実に叩き込んでやる必要がある。それはそうと大丈夫ですか？一伝令の話ではありましたけど、安全、そして親指のために残る方がより良かったかもしれません。自分の心配からするのが先だろうよ。歓迎いたします、ゲストのお方。私はここの館長兼司書のアンジェラです。興味深いわね。確かにここの館長は機械だって聞いたけど、完全に機械ではないみたいね。いきなり機械だの人間だの、ものすごく気に障るわね。都市の星であるここの主はアンダーボスである俺よりも高い階級。礼儀はわきまえないとな、カトリエル。ご無礼を働きました。落とし前をつけさせていただきます。デニス、私の舌を切ってちょうだい。カトリエルは失敗をするが反省するのが早くていいんだよな。これで我々のご無礼をお許しいただけると幸いです。彼の言う通り、みんなイカれてるわね。いいわ。あなたたちが望んでる本が見つかるといいわね。Alright, so there's 3 acts. There's Dentist and Boris, and I believe Callow and Catriel. I gotta go do something, and I'll be back.
do it.
That was a mistake.親指は死に至るその時までも規則に縛られていたわね。息の詰まるような規則を他人にも強要するんだよ。そうできる力があるから可能なんだろうけど。そんな規則を誰が作るのかしら。悩ましい質問だな。そもそも知ってる人っているのか？あいつらもいつどこでどうやって作られたか知らないと思うよ。指令に従う奴らと同じってわけだ。不条理なことに理由もわからないまま従うのはバカみたいだって思うか？そう思わないって言うと嘘になるけど、彼らのことが理解できないわけじゃないわ。不満があっても訳がわからないまま盲目的に従うことは確かに惨めに見えるわね。でもそうやってきたし、そうしないといけないことに対して疑問を抱いても意味はないでしょうから。昔やってきたことに対する教訓か？教訓って聞こえのいい言葉で包んでしまうことはできないわ。どうしようもなく詰め込まないとダメだったものは教訓だと言えるのかしら。ただ私が今までやってきたことを考えると、目的のない人生を送る人たちはそうするしかなかったって思うわ。あなたがこの前言ってくれたでしょ。それを少しは理解できるようになったってことよ。人差し指や親指の規則に理解を示したってわけではないわ。もちろんいいことも悪いことも全部個々人の視点によって差が出るものだし、とにかく人差し指の伝令の言う通り、上の人が消えたから親指も危ういことになりそうね。そうだな。アンダーボスが本になったから親指も困惑するだろう。それならエルシャの巣には人差し指だけが残ってるの？それはよくわからないな。このまま引き下がるか食い下がるかはあっちの判断に任せるしか。俺たちが気にすることじゃないからな。
エル社の巣を中心にねじれが幾何級数的に増えているそうです。それに個人事務所も不利益を受け入れてまで一方的に契約を破棄しているようです。ねじれの処理はもちろん図書館に関することまでもです。ある意味当然だろうな。だから俺たちリュウが担当してるし。部長、今回一家がねじれに関連した資料を一つ送ってくれたと聞きました。ああ、そのために君たちを呼んだんだ。ねじれに関しての情報を残すために記録するのは二人とも知っているよな。はい、記録は残していますが、その内容は M 社の得意点の月光石を手元に置いている人だけに公開しています。私たちは任務のために携帯することが定められているので関係のないことですね。でも一般的な資料じゃないみたいですね。私たちに共有しているってことは。ああ、映像を見ててかなり気になる部分があってさ。とりあえず結論から言うと、リュウ一家は泣く子の生け捕り作戦に失敗した。まさか全滅ですか？いや、逃がしたんだ。しかし一家、それもシャオ部長が逃すくらいなら年悪夢ではないでしょう。もしかしてランクが上がったりしましたか？まず映像から見てみようか。この部分からだ。全員しっかりしろ。我々はどんなことがあっても引き下がらない。わかりました。部長、先ほど泣く子が地面に墜落しました。あのざまじゃもう飛べないだろう。もうすぐだ。もう少しだけ耐えればいいから突っ込んでいけ。部長、横。かわいそうだね。たかがこんな子供を捕まえようってリュウ一家が出しゃばるだなんて。君の内側に流れる純粋で綺麗な旋律を誰も分かってくれないんだな。青い残響。どうも久々だね。そうだろう。相変わらず挨拶が好戦的だね。またどんな事件を起こそうとしているのかは知らないが、今度はおとなしく引き下がってくれると嬉しいな。俺はただどこに行っても受け入れられないあのかわいそうな友達を連れて行こうと思っただけだよ。傷だらけになって捨てられて、これから君たちみたいな人に処理されそうになってるじゃんか。悲しいね。ただ泣きたかっただけなのに、代わりに涙を流してあげたくなるな。上事はよせ。お前は一体何が足りなくてこんなことをしでかしてるんだ。お前くらいのフィクサーならこんなことを起こす必要もないはずだろうに。ずっとこんなくったらねえことを続けるなら、いくら特色とはいえいつか処理しろって命令が下されるだろう。足りないものはない。処理される。君は今の人生に満足してるか？目に見える豊かさが全部じゃないよね。俺の心の片隅はいつも空いている。その空間は無駄なもので埋めようとするとどんどん広くなって俺を締め付けてくるんだ。ああ、その空間にあるべき何かを見つけないといけないんだ。俺見つけたみたいなんだ。でもまだ手に入ってはいないんだ。一日でも早くその空間を埋めて俺を完全にしたいな。ああ、君にはいるって言ってたっけ？大切な人。無駄口を叩くな。そんなに睨まれると冗談も言えないよ。今日はお互いに腹の中を見せ合うことはない方が嬉しいからね。この怖い子ちょっと片付けてくれない？一つだけ聞く。一体あんな化け物を連れて行って何をするつもりなんだ？結構面白い質問だね。誰だってかわいそうなものを見たら連れて行って可愛がってやりたいって思うものだろう。
俺と共に行けると思うんだ。興味深そうだし。そうじゃないか、オズワルド。今は酸っぱい香りがしますけど、きっと私たちと一緒なら汚い悪臭を放つことができるでしょう。洗い方を知らないとこんな感じで変に酸っぱい香りがするんですよ。私がきれいさっぱりこうでしようと思ったのに、あの骸骨さんが変な場所にあくったせいで。何言ってるんだ。結論は俺たちが連れて行こうが行くまいが、君たちにとっては悪くないんじゃないか。俺が連れて行けばこの巣の破壊も止まるだろう。結局この友達を片付けないといけない根本的なことが解決するってことだ。いや、ねじれ捕獲のためにもより強くお前を止めないといけないな。化け物なんてその辺にいるのに、この友達である必要なんてあるの？はあ、長話も疲れるし、楽しいおしゃべりはここで終わりにしようか。オズワルド、頼むよ。人魚さん、刃さん、削りに磨いてきた私たちの実力をみんなに見せてあげましょう。きっと万来のような歓声と拍手の音が鳴りやまないでしょうね。くそ、部長どうしますか。青い残響。俺たち3人は静かなところにでも行って話し合おうか。ブルート。わかりました。青い残響。意味がわかりません。どうしてあんな高いランクのフィクサーがこんなことを。それはまだ誰も知らない。青い残響だけが知っているな。とにかく8時のサーカス団員を処理するには問題なかったが、その間に青い残響は泣く子を連れて消えたそうだ。よって他のねじれ標本捕獲のため数日は臨時本部に滞在するとのことだ。なんだか今朝帰ってくるはずの一家が全然いなくて、何事かと思いましたよ。心配ですよね、部長。いや、シャオのことは信じてる。それはそうと、俺たちの状況はどうだ。私たち2課も他人の心配ができる立場ではありません。協力事務所も含め図書館の調査に行った2課の人員が多数やられています。このままでは本当に困ったことになると思います。そうだな。じっと座ってやられてばかりはいられない立場だな。けど全く収穫がないわけじゃない。ねじれ現象が発生した人は激しい感情的なストレスを受けていたという共通点がある。感情的なストレスですか。感情的に極限状態へと追い込まれた人たちがねじれを発言することだけは確かですね。でも都市でストレスを受けずに生きていけるわけないじゃないですか。全部墓場まで我慢して生きてくんだし。まさにその通り。ここからは俺の推測なんだが、臨界線を越えてしまった人にねじれが発生するんじゃないかって思うんだ。その微妙な線がどこか何かはまだわからないけど。部長の言う通りならねじれをなくすためにストレスを抑えるか臨界線を伸ばすかのどちらかが必要でしょうけど。都市じゃ両方とも不可能ですね。この程度の手がかりだけでは完璧に解明することは不可能です。もっとたくさんの情報がいります。まあ金を受け取ったらどうにか問題を解決しなきゃいけないのが俺らフィクサーだし、もう少し動いてみるか。今度の招待状には結構期待してるし、もう少し頑張ってみるとするか。わかりました。それにしても部長、あれはちゃんと準備してるんですか？ん？ああ、もしかして餃子作り大会に参加するのを。いや、これはシャオ以外知らないはずだ。いいえ、1ヶ月後の結婚1周年記念日の準備です。末
への移住権をプレゼントするっておっしゃったじゃないですか。どうしてそれをいつの間にか広がってるんだな。部長もほんと、あの鉄血のシャオ部長とどんな新婚生活を送ってるのか、ニカじゃその話題で持ちきりなんですよ。とりあえずその話は仕事が終わった後で。はい。あとセシルは後でちょっと話そうか。はい。青い残響が何を目標にしてるかはわからないけど、一つ確かなことがあるわ。そういう話じゃなくて、今まで見てきた通りなら青い残響はねじれを集めてるわ。いえ、ねじれと呼べるかもわからないわね。理性的に考えて行動できるねじれ。今まで見てきた感じだと確かにそうだけれども、理由は分かんないな。あんな奴らを集めて何をしようってのか。何はともあれいいことではないと思うわ。ひとまずのところ答えも出ないような問いに時間を割くのはもったいないわね。まあそれもそうだな。それはそうと、フィクサー同士で家庭を築くのはありふれたことのようね。しょっちゅうだな。互いに顔を合わせて生死の境を行き来することが多いからだ。大体は悲劇で終わる。フィクサーの仕事をやりながら生きていけば、早いうちに片割れだけが残るんだよ。俺みたいにな。そうね。間もなくあのフィクサーもここに来るでしょうし。簡単に言ってくれるな。ローラ、やたら気が立ってそうだから言っとくわね。あの人は十分図書館に来ないこともできたわ。でも自分の選択でここへ来るわけじゃない。都市悪夢以上になればそれは選択じゃない。目に見えない強制力が介入して都市悪夢以上に指定されるんだよ。目に見えない強制力だからといって彼らが選択できるという事実に変わりはないわ。そんなに大切なものがあるなら危険な場所に来なければそれで終わりよ。選択の自由が十分にあるから。アンジェラ、俺が前に言った通り、都市の中じゃ自由なんてないんだ。選択と自由、大切なものを胸に抱くって。都市に住む人々はただ個人の欲望がもつれ合いながら見えない鎖を生み出すだけなんだ。あいつらが教会の命令に従ってここに来るのも、今まで図書館で眠ってきた数多くのゲストも、俺が仕事のためにちょっとだけ家を空けたのも、自由に選択できるように見えるけど、結局他人の欲望が絡み合った足かせに縛られているだけなんだ。だからあの人たちへ配慮するために私は私の自由を得ようとしてはいけないっていうの。私は機械だから、資格がないから。いや、そんなのは関係ない。でもこんな方法で得た自由は回り回っていつか自分の首を絞めることになるだろうな。バカ言わないで。それはそれで、これはこれじゃない。到着しました。思ってたより古風な場所ですね。そうだな。部長の新居もこんな感じですか？シャオはもうちょっと可愛いものがメイ、余計なこと言うな。仕事に集中しろ。一家の部長の好みってそんな感じだったんですね。参考にします。歓迎いたします、ゲストのお方。私はここの館長兼司書のアンジェラです。俺たちは理由協会南部支部2課のフィクサーだ。招待状に書かれた本を回収しに来た。試練を克服されるのであれば十分可能です。他に言いたいことでもあるのか？急を要する事態だから入れるように案内してほしいんだが。招待状に書かれた本にはあなたたちの命を懸けるほどの価値があるんですか？何を言ってるんだ？
幸せな日常を手放すくらいの価値があるのかということです。人間の暮らしが気になる機会なんですね。あなたの言っている幸せな日常を守るためにやるべきことなんだ。やりたくてやる仕事はそう多くない。仕事を選べるほど余裕があるわけでもないしな。そうなんですね。流されたってことですね。もう入ってもいいか？はい。どうかあなたの本が見つかりますように。
shit.そう。結局こうなるんだよ。私にはよくわからないわ。幸せな日常を守るためにやるべき仕事も、彼らがどんな心構えで仕事をしているのかも、そしてこの人たちのようないくつもの都市の死を笑って済ましたあなたがこのような態度を見せたのも、どうして私はこの全てを理解できないのかも。他人の不幸については俺がどうすることもできないじゃないか。俺が手出しできない悲劇を軽く払いのける方法を習得しただけだ。笑って済まさないと耐えられないから。でも俺が抱えていかないといけないことには未だに苦笑いしかできないな。ま、結論も出ないことにしがみついたって自分の首を絞めることになるだけだ。今回のことは俺が感情的になりすぎたよ。アンジェラ、君に自由を得る資格がないというわけじゃないんだ。それはそれでこれはこれだから。分かってるわ。あなたも私も傷だらけでしょうし、私も言い方がきつかったわ。そうそう、いい感じに解決しようよ。俺たち二人が喧嘩したって別にいいことないだろ。
Yeah.